leitungah a om biakna khempeuh in ah i Pasian kiang tun nadingin ah i belh Topa khat tek om a, tuate lakah ei Khristian ten i Pasian kiang i tun theih nadingin ah i belh i Topa Jesu Khrist i thu tomno cik khat holim khawm dingin ah tuni in ah hong gel ing. Nambat khatna ah mihing in ah min i phuah ciangin khiatna nei in ah min kiphuak a, tua ahih leh Jesu Khrist cih min in ah bang khiatna nei hiam cih leh, Mate a lian 1 a neu 21na sungah, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in ah i Topa Jesu Khrist i a min pen a khiatna in ah ama mi pawlte mawhna panin ah honkhia ding cihna ahi hi. Hon i cih leh hilh i cih pen kibang lo a, bang tawh kibang hiam cih leh, tuikia a cimawh khat pen a suahtak theih nadingin ah tuinawl panin ah tua tuikia cimawhpa kiangah tua ci gamtat in, tua bang tua bangin ah na gamtat leh na suakta ding hi, ci-in ah a nawl pana va hilh a, va lamlah ciang tawh tua tuikepa suakta zo lo a, tua tuikepa a suahtak zawh nadingin ah a tuikhuk sungah va tuaksuk a, a va honkhia ding khat a om ciang bekin tuikepa a suahtak mah bangin, leitung mite mawhna tuikhuk sungah tuikia in ah ei le ei hoihna, gamtatna, hanciamna, thukham zuihna tawh i suahtak zawh loh ciangin i Topa Jesu Khrist in tuni in ah i suahtak theih nadingin a nawl panin ah hong lamlak le hong thuhilh ciang bek hi loin, i mawhna tuikhuk sung ngiat ah amah hong tuaksuk in ah hong hotkhiat manin eite a suakta i hih manin, tuni in ah Jesu Khrist i a min pen ama mi pawlte mawhna panin ah honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi, a cih bangin i Topa Jesu Khrist in ah tuni in ah mawhna tuikhuk sungah a om leitung mite hong honkhia i Topa ahi hi, cih a gen nuam i hi hi. Lai-a siampa khat in ah biakna dangte le Khristian a kibat lohna pen hih ci bangin ah gen hi. Mual tungah a om Pasian kiang tun theih nadingin biakna dangte Topa in ah a mite kiangah mual tung kah zia ding, lampai zia ding le hanciam zia ding hilh a, ahi zongin Khristiante Topa in ah tua mual tungah a nuai-a om mihingte hong tungto zo lo ding ahih manin, amau hanciamna le amau i nuntakna in ah a tung hong tun zo lo ding ahih manin ci-in ah Khristiante Topa in mual tung panin mual nuai-a om mihingte kiangah hong kumsuk a, eite tawh hong omkhawm in ah hong honkhia Topa hi, ci-in ah lai-a siampa khat in na na gen hi. Leitungah thu hong hilh nuam mi tampi tak om a, a nihna ah thu hong hilh ciang hi lo-in ah hong huh nuam pen na na tawm zaw deuh in ah, ahi hang a thumna ah hong hon ding pen leitungah khat zong na om lo hi. Ahi zongin tuni-in vannuai leitungah hong hon ding khat bek om a, tua in ah i Topa Jesu Khrist ahi hi. A nihna ah Mate a lian 18 a neu 11na sungah a mangthang mite a hon dingin ah hong pai hi, ci. Tuni-in ah Jesu Khrist bel leitungah hong pai ciangin ah leitung mawhsak dingin ah hong pai hi lo a, a mangthang mite hong zong dingin ah hong pai Jesu hi, ci. Ute naute, tuni-in ah ngaihsun lehang, hih leitung in ah a tawntungin ah i mawhna hong mu den a, i mawhna hong zong den hi. Lai Siangtho sung i et ciangin ah Bartimai in ah Jesu lunggulh lua kisan bang zahtakin ah a ot laitakin a nungzuite in ah hih pa in ah Jesu dangtak hi cih lam sangin awngawng nawn ken, hong kipaisan khin ta hi ci-in ah mawhsak ding le khoh ding na na hanciam zaw a, kum 38 tawntung ciluang natna veipa a dam ciangin a khuapihte in ah a lungdampih sangsiak in ah ni Sabbath ni in ah kua in nang van pua dingin ah hong sawl hiam ci-in ah a mawhna mah na mu teitei a, i Topa Jesu khe khitui tawh sam tawh a nulsak numeinu A gei-a Jesu nungzuite in ah a diksak sangin ah Messiah le numei khat kimat cih pen hoih ding hiam ci-in ah mawhsakna hih leitung in ah a tawntung in ah i gamtat i hanciam a i hoih ni, i ginat ni, i ginat loh ni ahi zongin a tawntung in ah leitung in ah hong mawhsak tawntung hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu Khrist pen hih leitungah hong pai ciangin ah hong mawhsak dingah hong pai Jesu hi lo a, hong maisak dingah hong pai Jesu hi. Tua manin ah i Topa Jesu kiangah a zuan mi khempeuh bangbang bangbang mawhna nei ta leh Jesu in ah maisak lo in ah a ciahsak kuamah om ngei lo hi. A mawh laitakah numeinu Jesu kiangah a kipuak ciangin Jesu in ah bang na gen hiam cih leh, ken zong thu kong khen kei ding hi, ci-in ah mawh maisan ah inn lamah ciahsak a, pasal nga vei nei-in mi lakah nuamsa lo ah a kisuang den numeinu Jesu tawh a kimuh ciangin ah i Topa Jesu in ah lungdamsa le lungdamna thu a gen dingin ah suaktasa in ah ama kiang panin ah ciahsak a, hanlaka dawi veipa Jesu kiang a tun ciangin ah i Topa Jesu in ah a dawi teng hawlkhiatsakin a ginat lohna khempeuh damsiangsak in ah khuapi sawmah teci pang dingin ah ama kiang panin ah sawlkhia a, tuni-in ah Jesu Khrist in ah ama a zuan mite tungah khat beek tungah mawhsakna thu khen lo in ah maisak dingah hong pai Jesu ahih mah bangin a maisa in ah inn lamah ciahsak den hi cih a nihna ah gen nuam hi hang. A thumna ah Mate a lian 9 a neu 13na ah i Topa Jesu pen pampaih mite a sam Jesu hi. A thanem mite, a tualniam mite hong mangngilh lo a, hong phawk a, hong sam dingah hong pai Jesu ahi hi. Hih leitung pen khat veivei hih ci ngaihsut lehang a hau teng, a pil teng, a siam teng kidawk le kilawm leitung hi napi-in, ahi zongin ah hih leitung pen a piandang mahmah khat in ah bang hiam cih leh a hau khempeuh kidawk loin a zawng khempeuh zong kisel cip tuan lo a, a pil khempeuh zong kidawk loin ah a hai khempeuh zong kisel cip tuan lo mawk hi. Bang hang hiam cih leh Paulu in ah a dam thei lo ding natna thum vei dong thu ka ngen a ka natna adingin ahi zongin ah dam lo hi ci napi-in ah tua a cidam lo, pumpi dam lopi mah pen Topa Jesu in ah na na khah khong loin gospel ading, lungdamna thu adingin ah leitung kimvel in ah na na zang mawk hi. Hih thu i ngaihsut takteh khat veivei kei dam keng, kei zawngkhal ing, kei kimanna nei keng i cih laitakin a dam thei lo ding natna a neite nangawn pampaih mite a sam Jesu in zang thei lo mahmah a, tonpih thei lo mahmah a, amau tungtawnin ah Pasian gam zai thei lua ahih lam kithei hi, kimu thei hi. I hymn labu sungah ka gengen ding hi. Hong paisan ken migi Topa, phat un, phat un, eite hong tan thupha Jesu, a sia ding honkhia in cihte pawl a kipanin ah dawng tampi tak a phuak pen ama tangthu a ki-atna sungah amah pen mittaw na na hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh tunin mittaw khat sung panin ladawng tampi tak suakkhia in ah Khristian tampi takte i khitui naptui luanna, Jesu khephung zuatna le thahatna, lawpna, palhna a suahkik theihna pen i Topa Jesu pen a tualniam mite a sam ding, a thanem mite a honkhia ding le tua banga pampaih mite min a pia dinga hong pai Jesu ahih lam nakpi takin ah hong kilangsak hi. Leitungah missionary te pa a kici William Carey pen lai tan tan 6 bek hi napi-in pau nam 40 val tawh Lai Siangtho lekkhia in ah leitung bup in ah missionary te pa cihna za bang a piak theih zah dongin ah lawhcinna hong ngah hi. D.L. Moody, America te i khanlawhna pu a kici pa, lai tan tan 6 bek hi napi-in Topa in ah leitung bup a gam khangto penpen i khanlawhna pu dingin ah na na zang mawk hi. Tua ahih manin ute naute, hih leitungah khat veivei a pilte i et ciang, a A siamte i et ciang, kei bangmah man keng, kei bangmah cin keng ci-in ah i lungsim sungah vom kha zel hi hang. Ahi zongin ah tuni in ah ngaihsun khial nawn ken. I Topa Jesu Khrist pen pampai mite, tualniam mite le a thanem mite a sam dingin ah hong pai Jesu ahih manin, tuni in ah Jesu Khrist tungah i hihna bangbang tawh zuan ah i ki-ap nak leh i hihna bangbang tungtawnin ah Topa min a thang thei lua, ama gam a zai thei lua, pampai mite hong mangngilh lo a hong huai Jesu hi ci-in ah tua zong pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu Khrist i cih pen nambat khatna ah ama mite a honkhia ding, nambat nihna ah a mangthang mite hong kaikhia ding, mawhsak dinga hong pai hi lo, honkhia dinga hong pai le pampai mite a sam dinga hong pai Jesu hi ci-in ah tuni in ah tomno khat a pulak nuam hi hang. Tua ahih manin na omna munmun panin tuni in Jesu Khrist pen kei a dingin ah hong pai hi. Aw, hong hon dinga hong pai hi a, ka mangthang laitakin kei hong zong dinga hong pai hi in ah, pampai mi ka hih laitakin kei hong huai dinga hong pai Jesu hi ci-in na san leh, tuni in Jesu pen nang a dingin gumpa hi a, hong hon ding pa hi a, hong huai ding, hong kem dinga van panin ah hong pai i Topa Jesu Khrist hi cih tomno sung a kihanthawn hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.